Бу сылтан саҕалаан улуустарга 100 фельдшерскай-акушерскай пуунун тутуу программата ылыллыбыта. Бу программанан бастакы медицина дьиэтэ Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгэр аһылынна. Нария Бочкарева кэпсиир. Бээрийэ нэһилиэгэ улуус кииниттэн оҕо километр тэйиччи турар, ону ааһан сайыҥҥы кэмҥэ олох да суола суох хаалар нэһилиэк. Онон суол баарына тутуу материалын улахан өттүн эрдэ дьаһанан таспыттара. Бу дьыл муус устар үс күнүгэр фельдшерскай-акушерскай пуун акылаата түспүтэ уонна үс ый иһинэн тутуллан үлэҕэ киирдэ. Республика үрдүнэн 200 тахха фельдшерско-акушерскай пуун бар. Ол пууннар улахан аҥаардара типовой оһох, толору хааччылыыта оһох, уонна санитарнай норма эппиэттээбэт дьиэлэргэ тураллар. Ол иһин республика үрдүнэн 100 ФАП тутар диэн программа ылынан турабыт. Ол программа сүрүн целая задача диэн государственное частное партнерство буолар. Ол программанан бу бастакы объекпыт үлэҕэ киирдэ. Тутууну Василий Москвитин салайааччылаах «Строй-Транс» тэрилтэ бэрт хаачыстыбалаах гына тутан, олохтоохтор үөрүүлэрэ, махталлара үгүс. Ол фельдшерскай акушерскай пуунун таһынан бу көрөргө курдук олорор дьиэлээх, холобура билигин анал программаларынан эмиэ маннык уһук нэһилиэктэргэ үлэлии кэлэр ыччаттарга тэмир чочон кэлэллэр. Кинилэргэ хаамай олорор дьиэ боппуруоһа турар. Билигин манна үрдүгэр барыта основной благоустройствота кэлбит дьиэ баара биир төһүү күүс буолуохтаах. Нэһилиэктэргэ Доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар диэн. Таҥара дьиэтигэр дьиэтин балыыһа оҥостон онно бэрт уһуннук балыыһа үлэлээбитэ, онтон дьэ оннук маннык солуутуга дьиэлэргэ быстах курдук үлэлээбитэ. Аам манна дьаллахайдаа үчүгэй мин көрдөхпүнэ туохтан дьоһун мааны балыыһаны туттулар. Бу программа сүрүн уратыта государственнай-частнай партнерство, ол эбэтэр салалта, олохтоох дьаһалталар, нэһилиэнньэ бары күүстэрин түмэн бииргэ үлэлээһиннэрин түмүгэр ыытыллар. Фельдшерскай-акушерскай пуун тутуллуутугар олохтоохтор туора турбакка туох баарынан күүс-көмө буоллулар. Нэһилиэнньэтэ бэйэтэ сыһыана үчүгэй баҕайы холура. Бу биһи бригадабыт уолаттарбытыгар сүрдүк көмөлөһөннөр, бу холоро батылдан олордохпуна тыраахтар ыытаннар, тиийэн аҕалсаан көмөлөһөн, барытыгар сүүрэн-көтөн, адьаха элбэх көмөнү оҥордулар. Бу программа улууска салгыы ыытыллар. Былаан быһыытынан аҕыс фельдшерско-акушерскай пуун тутуллуохтаах. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.